एबार ना कदे सिना होइए एबे दे का सिना है एबे अदर सी है ना अदर खड़ा एबे दा अच्छा जाने साइड पे तो गाड़ी देखे का कर देख पर का यदि गाड़ी को साइड तो देख Imangkaisha lama botunsha khorang baksha ya pribotan chatini oh chini oh tini chini nai pagi fansa da shen khosa di sropsa Guru lai lai Zabo hani besar Imang sini kaisa Sini mung sini kaisa Sini ya pribaksha Joto tiprasha Hapung hatai pano boko gay mano Rke joto no fan Lai phago pano hor bajeng mano Kapang ni takut tay bukhuk song Sini lai buma tibiwo Ozarawo paisok paijak Panhu am sayo, tamen ke jung saimano sini Tripura wo Zorawo Lok Sabha na tuye, kubangma jaga na hoham do dom ka jung prachar khalalai tongmani rok nugo. Abagan jung West Tripura phasing na hana ke jung nuka West Tripura phasing sini Sri Biplop Kumar Deb aro election paika. Je abagan tabu East Tripura phasing go jengani bukha 26 tarikh go ungnai. Ga aro candidate ungoi bosajak tongo sini Maharani Kirti Singh Deborma. Abang tu yang tini panhu am saya bo BJP IPF Tripura motha amai khlai dur to dur camping khale tomani chunglugo phai tini boro khlai kha dur to dur camping te public ni reaction rok bahai chungbor ni khukti rogo chung sare sare chung khanai na yalan ga pala lamsogo lagu matrio na hambai live tv no tini norok je dur to dur khaimani obata monutu reason ta monutu khlai mani so tini Komalpur Assembly ni bukaktui Panbua Village Council ni andaro Suntuita parawo chungtini door to door camping hega camping khamani ka basang Lok Sabha chongmari tongo o chongmari wo sini je bubagane bisingtui je ekot ungmani o ekot no karjakori khaini bago chung sini Purbo Tripura asoni parthi Maharani Kirti Debormano poddobu baro boot roi kaplai khalna bago chungtini o door to door camping khaito dur to dur camping khlaimani bisingo public ni reaction ba public ni bukhuk ni bukhani kogrok bahai no busu jor toi poito khaiman ja public vote mane bising tuino Maharani Kirti Singh Deborma koplang na hine chung kha khayo ebong kok saman bising to chung kha camping ham bising chung kha public no response ka hamno ebong borok khatun khajan bising tuino 26 tarikh poddobu aro vote roi si Maharani Kirti Deborma kaplai khaira honai karon Sini chukti je karjakori ungani abon borok hamjagoi tongo khatun khatang tongo bisas tongo bubagani proti o bubagano proti chawino 26 tarikh khatun khatang bisintino poddomare butrui borok apply khair honai noi sulu camping ko chungtini saimangha poddomare o je budina hinjorok salaimani chung thangnai rogong ge nugo Bidhan Sabha o anar symbol budi mani nge tabu Tripura motha ba BJP agikas kathalaya tongmani tini tabo budina thanga poddomare o budina nango obono tu public no busu jotoi sare ke sanane musungno public no chung asuno saka je chini according kha chukti abo Tripura sala hamkari chukti abo itihas poila nong kham hai chukti kono party by sarkar chukti mani o chukti no ruguno chung saimano agami dino chung Lok Sabha chongmari Purbo Tripura Lok Sabha chongmari o 4 tarikh jokhon result nakornai chung lakho lakho vote by chung Maharani Kirti Deborma kaplai man chunungnai ebong agami dino chini bisas tongo abo karjakori ungnai karon government ko gribari chunukha Amit Shah desh ni swasthya mantri media basang phai saka je bisas kore di o chukti mane abo karjakori ungnai abono roguno chung bisas khlai chukti prasar agami dino chini thangnani lama thangoi tongo abon maga chung 26 tarikh vote rui public bo saimangkha je aro vote ruino kaplai khaira hongkai chi man thaimana hinoi borok khaklai Thangnai rogo chung nukha kobangma borok poddomare o bud dia hena baksa bud dia tongmani bo nukha ngi tabuk norme is phaisingo bo tongoi phana mono maherok genor borno tam ko khasana musonin bukha borno chung sana musungo chung thansa tong hangkai
chini manthai chung manai Podomari chini kotoria kotorka chini borok chung saimang nai o borok saboni o borok ka tiprasani bai kok sanai borok ebong tiprasani bai manthani bai kok sanai borok ebong chini Maharani Kiti Dewi Deborma chini buagrani bibi chung buagrani poitu chawino chung khaklayo o agami dino Lok Sabha chongmario chung kapai unai nin sinimung ani sinimung khang Komolpur 45 assembly ni Tripura Motha party ni president Topon Deborma hambai norok khanai man khana borok belaina khatung khaja anglajak o jorao je East Tripura o chini Maharani Kiti Singh Devi no koplai khainani bagoi borok tini asu satun koprap man ni bisingo phano asugoi tonglalia lukurong ni nogo thangoi kok thangoi sawoi kha je Podomari o bud dioi koplai khainani bagoi ingai hambai norno joto nai tongnai lukurong no